Maya pa oras kaya kayungan. Um, ining pangatlo kong video kaya katamong Tegalugan series. Pero bago ko mag-umpisa, buri ko mo sabihan na kining grupo, uling may kadpwera kang mic. Alang eksperto kaya katamo ipapanuruta mo, manigaral tangan. At saka uling yung kapampangan, dakalya dialects, na minsan alang ustungan. Brief sabihan, ing manong uncle bapa. Ing darandaman ko kaya kami diyan daragul kami ing uncle bapa ya. So para kana ako ing tiyo o ing tito either Tegalugan nyo kaya kinastila araw, batsa kayang Kastila. Unang nga na bro sabihan itang ustuin ka na ako mo, uling karayang aliwang balin na ning Pampangan, timo yung gwagwo, ing uncle, mama yo. So, ing mama ang po yung bapa, pareho yung Kapampangan, dapat adwalang dialects, adwalang Kapampangan dialects. Ngayon, pagbasihan ko mo kayong Tegalugan, nung alimbawa, ing amanong grandfather, nung may yung Tagalog, ano yung grandfather, kaya Tagalog. Siyempre sabihan ng lolo, Ngayon, nung itamo, at intamo nga manong ingkong, kaya Kapampangan, may kad, hanggang di nga liwang Kapampangan, daramdaman tamo at gagamitan day lolo, siguro mas anting nung ingkong yung gamitan tamo. Kasi, balo din Tagalog ito, ibiyata niya kareling lolo. Ngayon, nung di nga liwang balin, gagamitan dyan naman ito, balo, siguro, makanyang tagad, iyabe niya naman siguro kayong dialect na ning Kapampangan. Pero para kanako, mas manayon yung Kapampangan ng ingkong. Okay? Antimoing amanong almusal. Din Tagalog sasabihin da almusal. Kaya katamo, alayang L, amusal ya mo. Kalupanan naman ng taganayang mas manayon na Kapampangan, talagay Tagalog. Okay? Kapampangan, yangka, Tagalog, langka. Kay mito, Tagalog, kay nito, Kapampangan. Bayabas, Tagalog, biyabas, Kapampangan. Chinelas, Tagalog, sinelas, Kapampangan. Dalag, Tagalog, bulig, Kapampangan. Okay? So, makadyan kasimplihan din ka na akong Tegalugan. Unang itapin, na ako mong eksperto, para ka na ako ya ito. Pero ako taga na nga tanggap na hindi ba miyabi aking Kapampangan. Ingpag, dapat miyabi aking Kapampangan. Tegalugan la rin. Hindi ba dapat wari. Okay? Ingpag, shortcut na yung kapag yan yung Tagalog. So, halimbawa, pag minuran ano sinabi ni Kapampangan, mas manayon yun nung sabihan tamong patse minuran o kaya ustong minuran. Okay? Makanya niya yung kanako. Nung atin tamong mas manayon na Kapampangan na malyaring gamitan na yamano, ut mo liwaing gamitan tamo ito. Detang sasabihan daking Bergan yung dictionary na bala mo lulto inandam na lang yung Tagalog kaya katamo ba't kayong Kapampangan ibiyatano siguro karela reta nung atinta namang gamit kayong Kapampangan ilan namong gamitan tamo reta inimin ka na ako tabalo kaya kayo takala salamat luwid tamongan.